Sraith Pictiúr Uimhir 9, Tionscadal ar Fhéilte na hÉireann. Lá amháin nuair a bhí mé san Idirbhliain thug an múinteoir tionscadal suimiúil dúinn faoi fhéilte na hÉireann. Bhí orainn fáil amach cad iad na féilte móra sa tír. Bhí muid ag obair i bpéireanna agus shocraigh mise agus mo chara ceisteanna a chur ar theaghlach amháin. Phioc muid teaghlach amháin agus chuir muid ceisteanna orthu. Dúirt siad gurb é Lá Fhéile Pádraig an fhéile is mó. Dúirt siad go ndeachaigh siad gach bliain go lár na cathrach chun féachaint ar an mhórshiúl. San oíche bhí siad ag éisteacht le ceol traidisiúnta. Ba bhreá leis na páistí Oíche Shamhna. Ba bhreá leo gléasadh suas agus dul ó theach go teach ag lorg milseán. Cleas nó cóisir a deiridís, agus bheadh an chraic go hiontach. Ach ba é an Nollaig an fhéile is mó don teaghlach. Thaitin na carúil, an tsiopadóireacht, na soilse ar na sráideanna agus an t-atmaisféar deas leo. Ba bhreá leo am a chaitheamh le clann agus cairde. Ghabh muid buíochas leis an teaghlach. Dúirt muid leo go mbeadh a bhfreagraí an-chabhrach, agus bhí, mar fuair muid A don tionscadal a rinne muid, bhí áthas an domhain orainn.